I can't forget the day we met. Unboxing. Buku cupi, buku musikal. Terus aku beli di Amazon buat anak-anak. Ini dari Learning Resource Helping Hand buat motorik halus seperti ini ya. Ini ada Pons Learning Resource. Terus ada buku lagi. Ini buku, jadi kalau digosok bau melon. Ini kalau dibuka dan digosok bau bawang putih, beneran bau, beneran bau guys. Ini kita sudah punya yang merah, kuning, ini yang hijau. Terus lagi buku, buku musik. Okay. Karena anakku suka banget sama musik. Mana ya? Kalau disentuh yang mana? Ini enggak sih? Oh, oke. Jadi. Jadi ada bahasa sign, bahasa bibinya, bahasa bayi. Jadi bisa diperagain. Oke, ini yang kedua aku beli mini line abakolok. Jadi kayak gini mainnya. Ini ditekannya anakku ada. Jadi ini ada shape, bentuk-bentuk. Terus ini mulai umur berapa ya? Umur 3 tahun sampai 6 tahun. Nih, 3 tahun sampai 6 tahun. Keren banget. Yang terakhir, ini dari ortofonis anakku. Disuruh beli ini buat bahasa. Namanya plakot. Ini plakot. Belum kita buka, nanti buat surprise ini buat 1,5 tahun ya startnya. Jadi nanti kita activity-nya sama anakku ini kayak ini. Oke, thank you semuanya, kita beli di Amazon. Nanti linknya aku bakal share di mana aja. Oke. Jadi ini kita mau masang sirkuit
Ça veut donc dire qu'une entreprise peut continuer à augmenter ses émissions en opposition avec les injonctions de l'accord de Paris qui demande une baisse annuelle de 6%. D'un côté, je continue à brûler la planète, de l'autre, je m'achète une vertu à peu de frais en contradiction avec l'enjeu planétaire. Atteindre les objectifs climatiques internationaux, ça nécessite deux choses.